cwbl o feisydd yn posib o ddiddordeb i fi a dwi'n dysgu'r meysydd na hefyd i'r myfyrwyr israddedig, a hynny yw maes socio-ieithyddiaeth a maes cynllunio ieithyddol o pholisi iaith. So, o ran socio-ieithyddiaeth, math o beth sydd o ddiddordeb i fi yw'r cysylltiadau sydd rhwng iaith a'r gymdeithas. A'r ail faes, sef cynllunio ieithyddol o pholisi iaith, mae hynny yn fwy technegol fel petai. A mae hynny'n edrych ar bethau fel y polisïau iaith mae gwahanol lywodraethau yn ei dilyn. Fel Llywodraeth Cymru a'i polisi nhw i greu miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Mae da fi diddordeb mawr mewn chwaraeon ymhlith pethau eraill, ac mae hynny yn rhoi problem i fi bob tro. Mae'n dod at gystadlaeth o rygbi. I mi fod draw fan hyn ers degawdau, siarad Cymraeg a phobeth felly. Bob tro mae Cymru yn chwarae Iwerddon yn y rygbi, mae pawb yn gofyn i mi am ryw reswm neu gilydd pwy fyddai'n cefnogi ar ddiwrnod y gêm. Ac i fi, wrth gwrs, mae'r ateb yn amlwg bob tro.